Utang payah mohon-mohon ka den supayo den buliah. Ndak sangajo den, Mak, serius. Ang kecek murah den mancari pitih tu. Mamuntahan pitih karajo den nah. Wek, bitu nah. Lai. Ih, balipek model kain laundry muko ang ko. Kanai bangih lah ang dek amang liak. Iyo, Da, yo bana emosian ajo, Da. Jan saparo-saparo ang bacarito, Sep. Dek ang. Deh, bana emosi tingkat dewa den kini, Da. Dikeceknyo main sambuang kata den dek paja ko mah. Tu mah, raso pandai den manyambuang kata-katanyo. Ah, jan batele-tele ang jo den lai, Sep, den sigang koriangan ang siko beko lah. Jadilah, Da, lah. Cako den kan pai sekolah tu. Halo, assalamualaikum. Ah, iyo. Eh, indak. Iyo, iyo, iyo. Adih, beko situ ke. Lah. Assalamualaikum. Sia lo yang nelpon ang tu? Kok den urutan hari sanak eh. Hari ko den yang paling muak mah sanak. Amak den mah, Da, deh. Baa lah lek ah. Mati lah den. A nan sabonanyo tajadi, baa dek panik sampai mode iko, nang? Lai ndak pinjol lo karajo ang? Indak, Da, kok pinjol den kanai kutuak koncek ijau nah den amak den. Tu, dek ang, dek panik-panik mode iko, cigak lembanai. Emosi lo den lamo-lamo ngecek jo paja ko sanak, diujinyo bona kesabaran den mah. Tumbler den ilang mah sekolah, Da. Ha, baa kok dapek ilang? Di ma ilangnyo? Yo, kau tahu den di ma ilang eh, ndak ado ilang berarti den tidak. Tu, ndak ang laporan ka guru ang doh? Ndak tabayang dek den muncuang amak den doh sanak, kok tahu tumbler den ilang mah sanak. Hai den kecek ka guru den nyo, Da. Ha, tu baa keceknyo? Caliak CCTV lu, Da, den terakhir malotakan dalam kelas. Deh, tu makonyo malotakan barang tu ang elok-elok, lai tumbler rancak ang lo nan ilang. Anak kini yo babayo botol minumnyo sanak. Den se dulu ndak pas sekolah di Serba 35 dibolian dek amak den nyo. Nan berek, oh, alah tu, Da, 500 ribu den bali. Deh, maha lo tumbler ang dari sepatu den lah, Sep. Den se bali sepatu potang dang dak, 200 ribu den balinyo. Ah, level den pakai tumbler 200 ribu. Deh, tu kini baa lai? Lai raso-raso tahu ang sia nan maambiak? Den sebagai Gen Z sanak eh. Ma nio den tumbler den nak, tumbler nak bamerek. Iyolah, Da, pulang den lu, Da, pasti kanai bangih den amak den ko mah. Ah, ka samo jo den nak, den ka rumah Henry tu rencana. Aleh leh, Da, den ka bajalan se lah pulang sambil merenung hidup. Ah, iyolah, elok-elok yo. Jan sampai tarabo lo ang dek becak si Rosnah tu nak. Ndak, Da. Ah, iyolah. Ah. Kalau den karamik salaman rumah den ko, tu den boli robot pambarasiah tu, pasti ringan karajo den. Bialah den tanyo ka Pak Yosep biko. Takona Pak Yosep, ma lah anak den kini ko yo, dek alun pulang. Oi, nak urang! Ado kalian nampak anak etek? Indak, Dek. Ka kama kalian ko? Sabalik main, Dek. Tu ka kama? Mancari durian, Dek. Jan lupo agiah etek beko nak. Dek, Dek. Makasih. Yo, Dek. Assalamualaikum, Bapak El. Waalaikumsalam. Den ndak ka nambah-nambah lanjuang deh, Yosep. Bamamang-mamang jo den buliah. Nah, ado tio udang di balik batu deh, Mak. Bamamang-mamang lo paja tu ka den. Pasti paja mintak tambah pitih lanjo. Ulun takilek lo takolom dek den. Ndak ado den picayo jo kecek ang tu leh, Sep. Lah ko dek den ang dutoi. Oh, Mama Linda Smith. Jan berburuk sangka kepada anakmu. Bamamang-mamang sakali lai, den sepeh ang di sapu lidi ko biko lah. Eh, iyolah, Mak, sorai den yo. Baa caronyo den ngecek ka amak den sanak eh? Takuik den ah. Beko dikunyahnyo den. Sorai? Ang suruah den manggulai dek sorai-sorai jo nanang. Dalam bahasa Inggris kan maaf artinya, Mak. Ondeh tanolah nan kayo, lah samaha tu den mambayia maleh sanang ka koto nan ompek tu nah. Mooh sanak luruih kecek ang doh. Yo kan batua den tidak salah den deh, Mak. 400 ribu den mambayia leh sanak den ko sanak. Manyobuik say sorry sanak bisanyo deh. Raso koneh investasi bodong den. Talingo ang tu den nak mandonga Yosep Putra Sanjaya, ang ngomong den kecek ka apak ang leh yo. Jan, Mak, beko locuik den jo kulik pinggang tu, Mak. Tugas ang tu baraja, manuntut ilmu, itu sajo nan suruahnyo. Ndak ado mangoreng ang tobek pauah tu den suruah doh. Ndak ado apo tio yang bisa tasimpan di kapalo ang yang mungil tu doh. Deh, iyolah, Mak, maaf den, Mak. Sadang bad mood bona lo amak den sanak ah. Beko tau nyo tumbler den ilang, tambah emosi nyo sanak. Maaf-maaf kecek ang, kini masuak ang ka dalam baraja ang, beko den tanyo bahaso Inggris tu ka ang. Jadi, Mamski. Jan sampai malayang sapu ko ka ang, Sep. Beko jan maabih pitih sade malesan anak ko. Nan anak ko ndak jo kunjuang pandai bahaso Inggris doh. Assalamualaikum, ya ahli kubur. Waalaikumsalam. Kecek ang lah maningga den, jan dek mode itu ang kecek. Eh, tataruang lidah den santa ko, Tek. Dek a lidah tataruang, dek batu ginjal. Baa ndak ado muncuang urang di nagori ko nan elok yo sanak, bacirik se sadonyo. Baa lah nan den tu, Tek, ah, ndak buliah bagai den salah bantuaknyo doh yo. Raso-raso ujian semester den rasonyo, ah. Sorang ang lah le, Jal. Labiah energi den ndak bongi-bongi dari cako, Jal. Hah, lai Etek bongihan si Yosep tu? Ndeh, nyo kan ndak sangajo mailangan doh mah, Tek. A pulo yang diilang dek Yosep tu lai, Jal? Anak den ko iyo bana anak pandai manjago barang tu sanak. Kok ndak ilang, kok ndak rusak. Jadi poniang ko kapalo inces dek inyo. Bukannyo tumbler nan maha tu nan ilang, Tek? Ondeh Yosep, balang nan maha mambali tu dek Tijal. Utang janji bona nyo jo den untuak maelok-elokan tumbler tu. Eh, lun ngecek Yosep lah tu, Tek. Deh, salah den berarti tu yo. Iyolah, Tek. Den pulang lu. Assalamualaikum. Matilah. Den pikir kok lah dikeceknyo dek Yosep ka amaknyo cako. Deh, kabur sa den lah. Yosep! Yo ilang dang tumbler nan mamohon-mohon mambali ka den tu. Ndak cando lobang den. Tolong jawab pertanyaan den. Iyo ilang tumbler itu. Iyo, Mak. Dari ma lo tau amak den ko sanak eh? Deh, baa le ko. Yo bana anak pandai ang manjago barang deh, Sep. Utang payah ang mohon-mohon ka den supayo den bolian. Ndak sangajo den, Mak, serius. Ang kecek murah den mancari pitih tu. Mamuntahan pitih karajo den nah. Wek, bitu nah. Lai ka ditolong dek guru den mancari, Mak. 500.000 bolinyo nan kalian sanak, dek mereknyo. Oh, alah. Jadi agak poniang kapalo den deknyo. Diambiak urang tumbler ang berarti. Iyo, Mak, tapi lai ka diliek dek guru den CCTV. Tu ndak tau ang sia urangnyo doh. Den lai ado curiga jo urang ciek, Mak, tapi den takuik manuduah ndak ado bukti. Den pas main HP cako eh, nampak dek den si Ati buek story. Nampak dek den mirip tumbler den di balakangnyo sanak. Sia urangnyo, ang kecekan ka den, bia den jalan ka situ kali. Tapi, Mak. Ndak tapi-tapi deh, sia urangnyo, jan batetele jo ang, geli komen lo den manengok yo. Yati Gomez, Mak. Yo, ndak nyangko den kalau anak Isil tu nan manariak tumbler Yosep tu doh sanak, den pikia nyo lai anak elok-elok lah. Copeklah ka situ ah kini juo, bia den mintak tumbler ang. Jan le, Mak, bialah dulu tunggu CCTV di guru den. Copeklah nan den, ndak nyangko lah den anak Isil tu mode itu dah. Jan le, Mak. Den masih ragu sanak, tapi he, nampak di foto ti he, mirip tumbler den. Ajuah nan ang janan lai, maliang tu ndak bisa dipadian doh, Sep. Deh, jan le, Mak. Beko eh jadi berita nasional le tumbler den ti. Kok ka banyak jo kecek ang, rancak jadi pembina upacara sang le. Copeklah. Deh. Eh, kama lah den ka poi ko yo? Konek lo den di rumah sajak pagi ko ah. Hah? Pai Batang Agam lah den eh. Kecek urang di situ rami. Sakali-sakali den pai caliak urang rami kan. Oi, Linda, Yosef. Kama bairik-irik si Yosef tu ndak? Ka pai baburu kalian? Deh, yo lah balain lo paja tu nampak dek den dah. Tapi den yo ndak ado tanago den ka ikut campur urusan inyo doh. Deh, yolah. Ma den eh? Ah, yo, den cubo se lah ka poi ka Batang Agam tu. Caliak urang rami den kan. Monitor, Ketua. Yati Gomez mau lapor, Ketua. Oi, Yati, den pikia kau lai anak elok-elok, kiro kau bantuak iko, eh? Eh, Manga etek tibo rumah urang langsuang babongih ko? Jujur salah kau lah, Yati, jan mailak-ilak jo kau. Ah, yang ka den jujuran, Tek. Kalau den cantik, manis, stylish, eh, lah tau urang sanagori ko. Ndak itu kecek den doh. Ancak kau mangaku lai. Den agiah kau kesempatan, ha. Alah, Tek ko gaje bana, ha. Kecek lah jo lah sabonanyo, den sibuk bagai, ha. Jan sok sibuk lai kau dokek den lai. Muak den manengok kau bantuak iko. Asli kau tu bantuak aa. Bajoleh-joleh se lah, Etek, jan baputa-puta juo. Den ndak ado waktu untuak maladeni Etek doh. Jujur kau jo den, Yati, yo kau ambiak tumbler Yosep. Eh, jan asa manuduah se muncuang Etek model muncuang unto tu. Ndak ka bisa kau mailak lai, Ti. Lah ado bukti dek anak den. Ah, bukti dek anak Etek tu. Asa Etek tau, eh, amak den mampu lo, nyo 13 taboli dek amak den tumbler tu mah. Kok iyo taboli dek amak kau, baa kau ambiak jo punyo anak den? Eh, den dari ketek lah, ado diagiah dek amak den maliang doh. Ah, taragak dek den diboli den dek amak den. Emangnyo ah bukti den kalau maliang? Ngakulah kau, Yati, cako nampak dek den di story kau ado tumbler den di balakang. Ai, iko boruak. Ang niru-niru den taruih ndak? Den boli tumbler, eh, ang boli tumbler lo. Ha. Tu tambah lo, eh, merek itu den boli, ang boli merek itu lo. Kan ang niru-niru den ndak? Yo samo punyo ang jinyo. Hehe, iyo, Mak. Tunggu ang di siko, den ambiakan ang tumbler gak ciek, ha. Ko ha, den agiah ang tumbler ha. Anak den ko yo nak pandai manjago barang den nak. Enak pulo. Kan, langsung. Anak. Ya Allah, ya Rahman. Anak den ko yo nak, ko ndak ilang, ko ndak rusak. Itu sajo. Jadi, aha, ah. Ah, level tu pakai sepatu 200 ribu, tumbler. Anak den. Yusuf. Jujur kau jo den, Yati, iyo kau ambiak tumbler Yosep. Iko boruak. Iko boruak. Action. Ai, iko buruak. Eh, bus. Ai, oh. Ai, payah bana ngecek iko buruak. Boruak. Tumbler, ang boli tumbler lo. Soman lo tumbler. Allah, matah lidah ngecek. Assalamualaikum, Mama El. Assalamualaikum, Mama El. Waalaikumsalam. Eh, takoju, takoju. Dek aja kok. Kan?